পুৰণা বজাৰ যিখন দলং আছিল আৰু সেই দলঙৰ নিচেই তলত দেখিবলৈ পোৱা গৈছে বস্তাই বস্তাই হাজাৰ হাজাৰ আধাৰ কাৰ্ড পেলাই থোৱা হৈছে। কোনে কিহৰ কাৰণে পেলাইছে তাক লৈ এক প্ৰশ্ন উত্থাপন হৈছে। মই পুনৰ To guys, Sodiya tokké buroi buroi lopé duné ngokké ajon arom appíng kumpasudung. Silokké All Blog 2.0 channel sok kané tané appíng ngokké ajon arom kumpasudung. Guys, silokké agom sokko némkolo gímílo guys, nolu video dém ajjoko agari dopé kapak líkpotoka. Aipé médír pénamé, aru Sémbulumpi mílo mane okkoi mébon mane Sémbulumpin taniyém nolu kapé idon kapé objection ém gagdon. Édé bikoi kírí dém kinyé. Guys, ngolukké lifetime légapé PAN card, Aadhaar card, voter card. Vote binapé voter card, aru ji ngolukké lifetime pé tu ebarongkoi Aadhaar card ém bonai ladak, aru dubar tinibar ko bonai lamang, kapéné émyém finger ko bigela je Aadhaar card ém bonai dak, édémpé ebarongko PAN card ém bonai ladak, Aadhaar card ém, sorry, Aadhaar card ém bonai ladak. Édém guys, sé ngolukké Aadhaar card ém je bonai, Aadhaar card lagila, shop lo apply líkdak, apply nam loge loge duma tinimangko lagidak ba hemangko lagidak. Édé kítiko wait gela pak post office lok gídakko. Édém guys, disso sé mane nolu kamílo, aipé mane médír pénam disso ko, Sémbulumpin tani sini dunam namang tandak kapéné ké ager ko gera dunggela je Sémbulumpé mane agerém idung, aru sémpé idung guys. Guys, sé Doboka Punora Bojar dolong kéík do, bosta bosta pé hajar hajar pé, kapé Aadhaar card ém mane yoppakla létuji guys. Kapila hémpé yoppaktun, okko kapikan guys. Édémíng guys, appíngé sé Sodiya tokké buroi buruli bopé duné ngoluk Mising tani sin kinyépé, kala bujiyépé, kapila sémpé yoppaktun, aru okkon reason dé, édém nolum lékkanpé émna, dekaipé émna, silokké sé video sém bonai gela nolum dekaipé émna, bomala gítung, séko sino dokké video sém kanggela aimapé méyoka, negative pé méyoka, sémpé ngo kinmané dém kinyépé émna sémpin update ko boma binam dé ngo aimané. Édémíng guys, sé Aadhaar card kírí sém kapila yoppaktun sémpé je Doboka Punora Bojar dolong kéík do bosta bosta pé hajar hajar pé sek sek ké amin kírí dém kamílo sek sek ké aminé duso bosta bosta ko hajar hajar tangko sémpé Aadhaar card ém yoppakla létung kapikan sé tani kírí sé singap kané, singap lai sémpé Aadhaar card kírí yoppakla létung. Guys, édém méngkang gítoka, ngolu kapin légang Aadhaar card ém bonai da. Aadhaar card jikunu government dok légapé, ager atung ko gernapé, aru ngolu édém amílo na agbaril gíladan, na ngolu okai ager ko gerradan, Aadhaar card dém amílo, odok légangai ngolu Aadhaar card dém lagidak, PAN card dém lagidak, election vote binapé voter card dém lagidak. Guys, méngkang gítoka sémpé je ngolu Aadhaar card ém apply líkdak, Aadhaar card légangé, hema dumangko lagidak. Édémpé apply líknam kírí dé mane bulu pending na dudak, édém bulum kapé mane supak, sémpé mane yoppagam na létuji. Nolu sé disso sém kangkítoka guys. Sémpé mane kapé iladun mane ngolukké Assam government gerné tani kírí dé kapila sémpé agerém gerdun. Guys, odokké sém nolu kapé kadan video sém na. Sémpé je ngolu okko légang Aadhaar card ém apply líkdan, PAN card ém apply líkdan. Ngolum sin olop tolop gígonanapé document ko lagidak. Ngolu government lok ager ko gernapé document ko lagidak. Édé document kírí dé kamamílo ngolu tani émsupé lagimabo. Ngolu India sokké ngolu tani émsumabo. Émsupé lagimo. Édémíng guys, appíngém dekaipé émna sé video sém motak nolu kapé katon. Odokké sé buluk disso sém nolu kangkítoka. Kapé Aadhaar card dém mane yoppagam na létuji. Odok video ngém kangkítoka guys. Odokké agon silo tíko lulíngga ma gunamé guys. Édémíng sé appíngé kinyépé, Mising tani appíngé kinyépé émna sé video sém bonai bitak. Oke, séko sin aimapé méyoka, sé dokké buluk Aadhaar card kírí dok yoppaknam video dém kangkítoka nolu, aru buluk detail kírí dém, buluk doulu tani émsin, tatka, odok sin video ngém kangkítoka. Oke, silo ngo agom sin dip lulíngga ma ajou lumur dia agom sin. Appíngé buro bur mampé, aika hawa mampé main sula bongka. Video sém sémmo lugel mépodubo, né video kapak líkítoka. Mising réngama sé kangkítoka kapé Aadhaar card ém yoppakla létuji, okko kapila yoppak tuson kinmang nolu kangkítoka sé sek sek ké Aadhaar card ém pori taka bosong kapé yoppak tungaji Mising réngama kangkítoka sé dín hajar hajar tangko bostang bostangko kapé yoppakla létuji Mising réngama. Sémpé imílo ngolukké document é kanné kakumaé sé kejon lokké. কি ক'ব? ইমান হাজাৰ হাজাৰ দমে দমে বস্তাই বস্তাই আধাৰ কাৰ্ডসমূহ পেলোৱা আছে, কি ক'ব? মই নিজে যোৱা অক্টোবৰত মোৰ আধাৰ কাৰ্ড এখন বনাব দিছিলোঁ। দুই তিনিবাৰ আহিছিলোঁ, ফুৰ্চত পোৱা নাই। নৱেম্বৰৰ 3 তাৰিখ মই আধাৰ কাৰ্ডখন মোৰ অনলাইনৰ পৰা ডাউনলোড দি মই কাম চলাই আছোঁ। নৱেম্বৰ গ'ল, কাৰ্ডখন এতিয়ালৈকে পোৱা নাই। দুই তিনিদিন মই পোষ্ট অফিচ আহিছিলোঁ, সিহঁতে ক'লে বোলে অহা নাই, অহা নাই, এনেকা কৈ আছে।